Je vais vous parler aujourd'hui de fabrication de suppositoires aux huiles essentielles. L'aromathérapie est un excellent choix pour plein de problèmes d'ailleurs, mais notamment pour tout ce qui est de la sphère respiratoire, et nous verrons plus tard pourquoi le suppositoire est un excellent choix. On ne trouve plus de médicaments, semble-t-il. Il y a beaucoup de choses qui manquent. Qu'à cela ne tienne, on va faire nos médicaments, entre guillemets bien sûr, nous-mêmes. C'est-à-dire que je vous propose d'apprendre aujourd'hui à faire des suppositoires aux huiles essentielles. Vous verrez que c'est quelque chose de basique et d'hyper simple. C'est pas du tout compliqué. Il faut juste avoir le bon matériel. Alors, de quoi vous aurez besoin? Vous aurez besoin d'huile essentielle, bien sûr. Et j'ai fait un choix délibéré. C'est pas le choix unique. Vous pouvez faire d'autres choix, mais j'ai fait un choix qui est assez bien équilibré. Alors, on va commencer par le Niaouli. Melaleuca quinquenervia, c'est son nom latin. Ravinsara aromatica. Tea tree, Melaleuca alternifolia. Romarin A18 cinéole. Rosmarinus 1,8 cinéole et origan. Origan vert ou origan compact. Origanum ou Origanum compactum. Ça dépend lequel vous trouvez. Ça, c'est pour les huiles essentielles. Il nous faudra un supposir. Supposir, cire à suppositoire, white epsoul, vous avez différents noms. Un bécher pour faire la préparation en verre. Un poids qui sera assez précis, mais un poids alimentaire suffit. Et puis le matériel pour former vos suppositoires. Alors c'est du plastique, on les remplit par le haut. Ensuite, on met un scotch blanc. Une fois que c'est refroidi et que c'est de nouveau compact, on va les mettre dans le frigo. C'est par 10. On va en faire aujourd'hui 20. Un couteau et de l'eau cuite. Le choix des huiles essentielles. Le choix des huiles essentielles va se faire selon les familles aromatiques. Le Ravinsara est un oxyde. L'effet, c'est mucolytique, décongestionnant, bronchopulmonaire, antiviral. L'origan vert, c'est celui que je préfère, mais là j'ai du compactum parce que je ne l'ai pas trouvé. Ou compact, ce sont des phénols anti-infectieux et immunostimulants. Attention, c'est une huile essentielle qu'il ne faut pas utiliser sur les femmes enceintes, sur les enfants en bas âge, en dessous de 12 ans, et des personnes qui auraient un diabète. Là, vous allez demander à votre médecin si vous avez une maladie importante. Le tea tree, qui sont des monoterpènes, anti-infectieux à large spectre, antiviral, antibactérien. Le romarin à 1,8 cinéole, parce qu'il existe beaucoup de romarins, qui sont des oxydes terpéniques, qui agissent sur les mucosités, antivirales, décongestionnants. Le niaouli, qui est un sesquiterpène anti-inflammatoire de la muqueuse respiratoire. Attention, lorsque vous avez toux, bronchite, il faut bannir les produits laitiers, car la migration des germes se font dans l'intestin grêle. Idem pour les gluten et les sucres, parce que vous allez nourrir toujours votre bronchite. N'oubliez pas que le poumon, c'est la poubelle des déchets du tube digestif. Plus de 15 jours le traitement, voire 3 semaines maximum. Si vous n'avez pas d'amélioration, vous allez chez votre médecin. Un suppo matin et soir, c'est suffisant. Et comme il y a des huiles calmantes, ça va vous aider à dormir le soir, parce que lorsqu'on tousse, c'est très difficile de dormir.
Et on verra plus tard pourquoi sous cette forme suppositoire. Je vous retrouve près de ma cuisinière. Alors, j'ai cuit de l'eau que je vais mettre dans une casserole pour pouvoir faire fondre le suppositoir au bain-marie. Pour 20 suppositoires, vous allez peser 30 grammes de suppositoir, qui est la base pour le suppositoire. Voilà, 30 grammes. Que vous allez mettre dans votre bécher, et votre bécher, vous allez le mettre au bain-marie. Voilà, vous allez chauffer votre casserole, mais pas trop fort. Il faut juste que ça fonde et rien de plus. Ensuite, vous allez préparer vos huiles essentielles. On va mettre 25 gouttes de chaque huile essentielle et 15 gouttes d'origan. On en met un peu moins puisque ce sont des phénols et que c'est assez puissant. Alors, il nous faut une pipette. Mon suppositoire est fondu. Je vais le laisser un petit peu à température ambiante avant de mettre les huiles essentielles à l'intérieur. Et je vais vous expliquer pourquoi, lors d'inflammation des voies respiratoires, c'est-à-dire que lorsque vous toussez, lorsque vous avez une bronchite, lorsque vous n'êtes pas bien au niveau des voies respiratoires supérieures, c'est important d'utiliser la voie rectale. Pourquoi ? Parce que vous avez, dans la voie rectale, vous avez, après l'anus, le rectum, qui est perfusé par 3 veines rectales, ou ce qu'on appelle aussi des veines hémorroïdaires, qui se déversent 2 sur 3 directement dans la circulation générale. Ce qui veut dire que 2 voies sur 3 va contourner le foie. Donc ça ne va pas être dégradé. Les substances ne vont pas être dégradées par le foie, ce qui est important. Il y a aussi une autre chose qui est très importante, c'est comment on va mettre ces suppositoires. Il faut, vous voyez comment sont faits ces suppositoires, il y a une partie plate et une partie qui est en ogive. Il faut mettre la partie plate en direction de l'anus en fait, et non le contraire, parce qu'on aurait tendance de les mettre comme ça, n'est-ce pas ? Cette forme ogive permet de s'adapter à la forme du rectum en fait. Une fois le sphincter fermé, le suppositoire va rester un temps dans le rectum et va être absorbé par ces veines rectales. Si vous le mettez dans l'autre sens, il va partir directement dans l'intestin et il ne va pas du tout avoir la même, on dira, efficacité. Voilà. Alors, mettez-les dans ce sens-là. De toute façon, c'est assez petit, vous voyez l'ouverture, il n'y a aucun problème pour les mettre dans ce sens-là. Maintenant, je vais mettre mes huiles essentielles directement dans mon suppositoire. J'ai préparé un petit papier. On aura besoin également d'une pipette qui s'appelle la pipette Pasteur, qui sont des pipettes en plastique jetable de 3 ml, pour mettre, une fois que c'est préparé, nos huiles essentielles dans les supports. Alors, j'ai dit origan, 15 gouttes. On va commencer par l'origan. Comme ça, on sait que c'est 15 gouttes et les autres, c'est 20 gouttes. Et on y va. Vous avez vu que c'était plus long à mettre parce que la densité est plus importante dans cette huile essentielle par rapport aux autres. Allez-y doucement parce que si vous avez une densité qui est beaucoup plus fluide, vous allez en mettre trop. On mélange simplement comme ça et on met de l'autre côté où on travaille l'huile essentielle. On est sûr que
On l'a utilisée. Ravinsare, 25 gouttes. Celle-ci, elle sera plus fluide. Quatre, 25. Voilà. On referme, c'est très volatile les huiles essentielles. Et on la met de l'autre côté. Romarin à cinéole, 25 gouttes. Voilà, 25. J'ai oublié de mélanger entre les deux. C'est pas trop grave, on va le faire maintenant. Tea tree, Melaleuca alternifolia, c'est son nom latin. C'est ce qu'on appelle un mélaleuque. Le niaouli, que je vais mettre maintenant, c'est également un mélaleuque. Melaleuca alternifolia, Melaleuca quinquenervia, avec des effets différents. Et 25 gouttes. Voilà, j'ai terminé donc avec le niaouli. J'ai mis toutes mes huiles essentielles. Je les ai bien mélangées dans mon suppositoire. Cette fois, c'est presque froid, hein, donc c'est tout bon. Maintenant, on va faire le remplissage des suppositoires. Alors, deux supports. Moi, j'ai des supports à livre comme ça, assez lourds, pour tenir votre matériel à suppositoire debout, comme ceci. Alors, c'est là qu'on va utiliser la pipette Pasteur, parce qu'on va prendre et on va remplir chaque trou de suppositoire avec le mélange qui est là. On y va doucement. Et on le remplit peut-être pas tout à fait, parce qu'on refera un tour à la fin. Parce que ça va se tasser, la cire va se tasser. On y va gentiment pour ne pas déborder. Il y a toujours un petit peu sur le bord, c'est pas grave. Je passe à la deuxième série. Vous avez d'autres supports, ça c'est les derniers qu'ils ont créés. Vous avez d'autres supports en plastique plus épais, le suppositoire est plus large. Il y a une sorte, ils sont par 6, si je me souviens bien, il y a un couvercle beaucoup plus compliqué à sortir. Je ne vous conseille pas, je vous conseille vraiment ce système-là qui est beaucoup plus simple parce que vous allez couper suppositoire par suppositoire pour l'utilisation. Travaillez proprement, hein, n'en mettez pas partout. C'est pour ça que cette petite pipette est vraiment très chouette parce que
Elle est tout à fait adaptée au remplissage. Et on regarde dessus maintenant qu'il n'en manque pas, qu'il y ait bien tout ce qu'il faut. Maintenant, on va laisser sécher ces suppositoires. Ça va prendre une petite heure. Hein. Vous les faites dans votre cuisine. Une chose, ne faites jamais des suppositoires aux huiles essentielles ou quoi que ce soit aux huiles essentielles avant de faire à manger. Ça va sentir partout. Donc, vous faites ça dans l'après-midi, par exemple. Vous allez mettre, donc vous allez jeter ceci. Et ensuite, là, bon, là, il me reste vraiment plus rien. Mais c'est de la cire. Ça veut dire que ça devait devenir, dans quelques temps, ça va devenir tout à fait opaque. Avant de mettre dans la machine à laver la vaisselle, ou de le laver soi-même, nettoyer, on voit déjà que ça devient un peu plus opaque en refroidissant complètement. Nettoyez bien l'intérieur avec un papier pour éviter que tout ça aille dans votre machine à laver la vaisselle, hein, parce que ça sent extrêmement fort les huiles essentielles. Voilà, c'était juste un petit tuto pour vous expliquer comment faire du suppositoire. Vous voyez que c'est pas bien compliqué. Une fois terminé, une fois sec, on va les mettre dans du plastique et dans le frigo. Parce qu'encore une fois, ça va sentir partout dans le frigo. C'est quand même pas l'idéal que votre frigo sente les huiles essentielles, bien que ça sente très bon. En général, il y a un rouleau de scotch comme ça, blanc. Vous pouvez écrire dessus. Hein, que vous allez mettre sur vos suppositoires, tout à fait dessus, pour les sceller. Marquer dessus suppositoire adulte tout bronchite par exemple, et marquer la date. Là je vais mettre 11/23, comme ça je sais quand ils ont été faits. Ça se garde facilement une année dans le frigo. Faites-en 2 barres à la fois, faites-en 20. Pourquoi? Parce que le jour où vous tomberez malade, ce sera forcément un vendredi soir ou un samedi matin, ou pire un dimanche, où les pharmacies sont fermées, où vous n'avez rien pour vous soigner tout de suite. Là, vous aurez ce qu'il faut. Donc, il faut avoir ça à l'avance. C'est pas quand on est malade qu'on va faire des suppositoires. Moi, je les fais pas quand je suis malade. Hein. Quand je suis malade, j'ai rien envie de faire. Alors, vous les mettez dans du plastique dans le frigo. Quand vous en avez besoin, eh bien, vous les sortez un par un. Faites-en 20 parce que vous allez facilement en utiliser 10, ça vous fait 5 jours de traitement. Si vous ne vivez pas seul, vous êtes sûr que le conjoint ou un enfant ou vice-versa va vous amener le virus, donc va être contaminé et vous aurez besoin de plus de suppositoires. Lorsque je ne dis pas pour les enfants, c'est en dessous de 12 ans. Hein. En dessous de 12 ans, il y a des huiles essentielles dans l'origan qu'il ne faut pas mettre. Pour les bébés, surtout pas. Il y a d'autres formules pour les enfants et pour les bébés. Là, je vous donne une formule pour adultes. J'ai fait beaucoup de formations d'aromathérapie dans ma vie de naturopathe. J'en ai fait 3 ou 4 même, si je me souviens bien. J'adore l'aromathérapie et j'avais envie de vous partager ça parce que c'est tellement simple à faire et vous allez trouver sur internet White Epsol ou vous tapez ou Supposir et vous saurez où commander ça, ou commander un bécher ou commander des pipettes Pasteur jetables. Voilà, et surtout l'enveloppe des suppositoires. Voilà, ils commencent à devenir un petit peu opaques, mais évidemment, ils ne sont pas prêts du tout. Et on ne va pas les toucher tant que, voilà, je vous les montre un peu, tant que ils ne sont pas carrément blancs, parce que dessus, vous allez voir qu'ils sont blancs. Là, ça veut dire qu'ils sont secs. Et à ce moment-là, vous allez nettoyer un petit peu le dessus si ça a débordé avec du papier. Vous allez coller le scotch avec l'indication. Et vous les mettez dans un petit, ou du Gladpack, ou alors dans un petit sac plastique que vous fermez. Et moi, en général, où il y a les œufs en haut, vous voyez, il y a le support pour les œufs. Moi, je ne mets jamais les œufs au frigo. Et bien là, c'est mes suppositoires. Voilà. Je sais que j'en ai toujours là. Et lorsque j'en ai besoin, ou que quelqu'un de ma famille en a besoin, il y a des suppositoires de prêt. Voilà, mes suppositoires ont séché. J'ai nettoyé un petit peu le dessus avec du papier et j'ai collé en fait, je
Je vais voir où vous allez le mieux le voir. Toux, grippe, bronchite et 11-23, ce qui veut dire que je les ai fait là au mois de novembre 2023 pour que je sache où j'en suis, parce qu'après je vais les oublier dans le frigo jusqu'à ce que j'en ai à nouveau besoin. C'est évidemment des supports jetables. Vous voyez que vous pouvez l'ouvrir ici au milieu et votre suppositoire va sortir. Il faut qu'il soit vraiment bien froid. Là, ils ne sont pas encore assez froids pour le mettre dans le frigo. Le suppositoire va sortir. Vous allez couper entre deux comme ça avec un ciseau. Et puis, vous gardez eh bien ce qui reste. Et puis, le support, vous allez le jeter. Je vous ai montré des huiles essentielles sous des formats assez importants. J'y ai pensé après. Là, vous avez 50 ml de tea tree, par exemple. Évidemment, moi, j'ai des gros formats parce que je fais pas mal de préparations aux huiles essentielles. C'est sûr que vous n'allez pas acheter un format comme ça pour un usage familial. Les formats de 10 ml sont largement suffisants. Il est important que vous trouviez des huiles essentielles qui soient chémotypées. Qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire que de l'eucalyptus, ça ne veut rien dire pour moi. Quel est l'eucalyptus? Smithii, radiata, polybractea, il y en a encore d'autres qui ne me reviennent pas maintenant, mais il y a plusieurs types d'eucalyptus. Idem pour le romarin. Je vous ai utilisé là du romarin 1,8 cinéole qui a un effet sur la sphère respiratoire. Vous avez le romarin officinal à verbenone, qui est un romarin qui aura un effet spécifique sur le foie, qui est un excellent draineur du foie. Alors, vous voyez, c'est deux romarins totalement différents. Alors, si vous allez dans un endroit où on vous dit, voilà, j'ai du romarin, et que ce n'est pas spécifié A8 cinéole, vous ne l'achetez pas. Il faut vraiment des huiles essentielles chémotypées, c'est-à-dire qu'on sache quelle partie de la plante est utilisée, parce que également, il y a certaines parties de plantes qui ont un effet et d'autres parties qui ont un autre effet. Donc, allez dans une pharmacie, il y a beaucoup d'huiles essentielles maintenant. Lorsque j'ai fait ma formation, il y en avait assez peu. Moi, je suis donc en Suisse et j'utilise là les huiles essentielles de Phytomène que je trouve être une bonne qualité. Vous avez Oshadi, vous avez plein d'huiles essentielles différentes. Et vous allez dans une pharmacie qui est un peu spécialisée là-dedans et puis voilà, puis vous trouverez la bonne huile. Mais c'est important que vous trouviez la bonne huile et qu'on vous donne pas. En général, quand c'est marqué eucalyptus, ça on trouve quand même de moins en moins. Mais quand c'est marqué eucalyptus, c'est de l'eucalyptus de base qu'on utilise pour les saunas, par exemple. Mais l'eucalyptus citriodora est un eucalyptus qui a une odeur un peu citronnée et qui sera plutôt en anti-inflammatoire d'usage local qu'on va utiliser pour les douleurs articulaires, etc. Donc, vous voyez qu'il y a plein de possibilités. Une autre, c'est la lavande, par exemple. La lavande officinale, la lavande stockade, la lavande, encore une autre, aspic, ont des effets totalement différents. Hein. Une lavande officinale, elle va avoir un certain temps de distillation. Le temps de distillation est important. Un lavanda, il va se distiller en 20 minutes. Hein. La lavande va se distiller en 45 minutes. Quelle est la différence? C'est qu'à la fin de cette distillation, vous aurez ces molécules qui vont agir sur la sphère psychique, alors que le lavanda n'aura pas ces molécules. Voilà, j'espère que ce petit tuto vous aura plu. Si vous avez des questions, vous pouvez me les poser. N'oubliez pas de liker, s'il vous plaît, si cela vous a plu, et de vous abonner à ma chaîne. Je vous prépare quelque chose d'important. Ce ne sera pas avant 2-3 mois. De toute façon, ce sera lié avec la détoxification du printemps, mais un programme important, et j'en parlerai évidemment sur cette chaîne. Voilà, à bientôt.